اسمعوني مع الأستاذ الربع عصام محمد. يا ناس نشرة قوية، كلام بعيون ندية. يا ناس نشرة قوية، كلام بعيون ندية. سامعين الناس بيقولوا حبيبنا عايز ينسأل. كلام فوضى، كلام سنة أولى روضة. بقول بسيبنا ولينا تاني بيرجع، لينا بيرجع، لينا بيرجع. الحب أصلا أذية، بسكة خطرة شوية. الحب أصلا أذية، بسكة خطرة شوية. بنمشي فيه وبنتوقف عشان نرتاح شوية. كلام فوضى، كلام سنة أولى روضة. بقول بسيبنا ولينا تاني بيرجع، لينا بيرجع، لينا بيرجع. Ca ji̱ nyuɔ̱th kɛ ciöt Student Lɔkä. It's a wonderful evening for all of us. Good evening, everyone. I welcome you in the name of the Lou Nuer Students Association in organizing this fundraising. It would be really great if we all come in and we start our program. Since we're running out of time, the time's against us. So, I greet the patron of the day, our invited guests, the reverends, our community elders, and everyone who has taken their time to come to this fundraising today. Our patron of the day is Ustaz Hajri Muhammad. Our guest of honor is artist Tabitha Yagin. Just to let you know. Third of all, it would be really a great honor if we kept, it would be really a great honor if we keep a good code of conduct, such that our program runs smoothly. So, technically, this is the duration of the Nigerian. This is our profound ancestor. He's our great-grandfather and someone who is our grandfather. Without his existence, this community would not be able to hold this fundraising today. I'll pass on the mic to my colleague. And I didn't say my name at the beginning. My name is Gabriel Tukur. I'm going to be with you on the English aspect of this program. Thank you. Kɔn ni tuɔɔk tɛk kɛ fanan mi dee kuëë mi moc kɔn diet kɛ bi jiɛɛn ni da̱ŋ rɛw kiɛ bi jiɛɛn ni da̱ŋ diet kam lɛɛr. طلاب لو نوير بالجامعات والمعاهد العليا المصرية يوم ثقافي وجمع تبرعات تحت شعار: التعليم هو المفتاح الذي يفتح لنا الباب الذهبي لبلوغ الحرية. راعية اليوم الأستاذة هجرية محمد أكوك نير، ضيفة الشرف الفنانة تابيسا نيدي البير. Ɛ cäŋ ca rialikä. ciöt Lɔɔkä. Yɛn diaal ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt Lɔɔkä. Tëëkɛ gaat kɔn ti ba kɔn kuɛ diit kamɛ lɛr, ram kɛl, Raan Kiɛŋ. Fanan Raan Kiɛŋ. Yo, what's up? Lɔcdɛ puɔ̱ɔ̱r. Gotta be me. Gotta be. Lɔcdɛ puɔ̱ɔ̱r cia moc muɔ̱ɔ̱n. Ɛn buɔ̱m ban go̱o̱r puɔ̱ɔ̱r diɛw pɛn ɛn mi. Ɛn mɛn ɛn kɔn cia bal. Keep it up. Turn it up, DJ. Turn it up. MJ. MJ kɛn jiön nɛy tɔ̱ tin te la kɛ bɛ cɛ bɛ ni kɛ jɔw tin te la. All right, thank you everybody. Thank you for coming. And once again, our program, actually, our governing committee, the duration is called the duration of Dinai. ضيفة الشرف الفنانة تبيسا نيدير. Ɛ tɔt lɔc mi di̱i̱t kɛ cäŋ ɛ walɛ, cäŋ mi ca rialikä ɛ gaat ti la gaat jamni ɛ Lɔw Nuer community. Biɛl ŋa̱rä nɛmɛ mi ca rialikä walɛ ɛ kɛn duel gɔ̱rä ɛ jɛ la lëër mi lɛth kɔnɛ ni ta̱a̱ kiɛ ciaŋdan mi gɔaa rɛy tëkä. Ram min ca jɔɔk ni jal ɛn biɛl ɛnɛmɛ, fanan kiɛ fanan ni Thabiza Nyɛdiɛn Biɛl. Kɔn banɛ wee wä ni barnamij kädan, ala can banɛ barnamij dan banɛ jɛ tok. Tɛth lɔc mi di̱i̱t, a lɔc mi kɛ rɛy ɣɔaa kɛnɛ. Lɔw Nuer, Bocä, Nuer, Ram. Kɔn banɛ wä ni ŋa̱r kädan kiɛ banɛ wä kɛ nyɔk bɛ ram jɛn banɛ jɛ tuuk. Ɛ kän kɔn wä kä bɛ ram ni kɔn diaal, banɛ jɛ lɛp kiɛ banɛ Kuoth la rɛy bɛ ram kädan. Ɣöö nyin kɔn diaal banɛ kɛ kam Kuoth. Ram in bi kɔn bä kam pal ɛ Gisis James Kuiba. Fadal Gisis. Mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö kɔn thilɛ mi dee ni lat mi thilɛ Kuoth thi̱n. Cɛ dee gɔaa wäni. Bia kuën jɛ kä bo̱ŋ mi cɔal i̱ ji̱ Korinth in rɛwdɛ. Cio̱k 8. Cio̱k 8. Bia tuɔɔk kä bäth 1 kiɛ käth 1 bɛ wä thuɔɔk kä 5. Ɛ jɛn ni muc Krithiani dämaari, go̱o̱rä ɣöö bia puɔ̱th Kuɔth in ca ka̱m ji̱ duëël Kuɔth in te kä Makedonia ŋa̱c, kɛ ɣöö ca kä ɣɔ̱n kɛ ri ti bɛ̈c bɛ̈ɛ̈c, kä duundɛ ɣöö di̱t tɛ̈th lɔaacdiɛn a cukɛ muɔc kɛ te ti lɔɔr, a cäŋ ni mëë kɛ can ti di̱t. Kä ce̱tkɛ min dee la̱r, cikɛ muɔc kɛ pek luäŋädiɛn kiɛ a leny ni min tekɛ kɛ, nikɛ pek cärä lɔaacdiɛn. Kä cukɛ kɔ läŋ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ kui̱ nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy. Kä cukɛ mi ci nɛy ɛ dee met car ŋun, cukɛ rɔ ka̱m Kuäär ni Yecu kɛ nhiam. Kä kɛ ko̱rɛ cukɛ rɔ ka̱m, cukɛ rɔ ka̱m kɔ nikɛ ruac kuɔth. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛ ɣän min dee lar dee jiöni yɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi gɔaa, mi gɔaa mi leny ɣöö moc raan. Rɛy kä tɔ gɔw diaal lɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yani nhök mi thil rɛydɛ muɔc ciɛ nhök. Liɛŋɛ jɛ nɛ gɔaa. Nhök diaal, nhök diaal, nhök diaal, nhök diaal. Gɔaa ni nhök mi kä mi duɔɔr raan. Mi bɛ cam kiɛ mi bɛ wä cɛm. Yani lenyɛ nhök diaal. Kuäär Yecu cɛ lat kä Mak cio̱k 12 kä 44. Kɛ kui̱ muc ti ca thop ɛ ciek jɔkä. Dee kulɛ jiöni yɛ ɣöö yɛn a raan muc kɛ min tekɛ ji̱. Mucni kɛ mindan tekɛ ji̱. Min ci tekɛ ji̱ pälɛ. Kɛ ɣöö Lɔw ciɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ kärɔa. Cäŋ ni ɣän Githith ɛmɛ kiɛ wurɛ mɛ thilɛ yio̱w ti jäl ɛ täämɛ. Kä kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ɣän lɔaa. Ta̱a̱ kɛ min beth cip kɛ lɔwdä, kä ta̱a̱ kɛ min beth cip kɛ yio̱o̱kä. Yani kɛ ti nyin ŋuan ta̱a̱ kɛ min beth cip kɛ rɛy lɔkä wanɔ. Mi ka̱n yio̱w jɛɛŋ walɛ cä dee wee kɛ lath cä lɔw lo̱k. Bɛ lɛ tëëmi, bɛ lɛ ŋa̱c ji̱ bädä, bä tëëdä, bä lɛ riny. Ɛ mëëdan tekɛ wur mi ciɛ lar kä Köpɛ, ni kä Köpɛ mi te thok yiëër ci ma Köpɛ raar. Cɛ wee muɔ̱ɔ̱c ɛ gueth. Ram mi gueth gueth jɛ la muc ɔ cu ram mi dual. Cɛ muɔ̱ɔ̱c dee ŋa̱c. Kä muɔ̱ɔ̱c ɛ jɛn ca lar ɛ Kuääran ni Yecu Kritho ɣän ɣöö ram in thop duɔ̱ɔ̱r di̱t ni puɔ̱thdɛ. Kɛ ɣöö jɛn tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱m raandɛ. Kä ba puɔth ɛn ram in cɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn gua̱a̱ndan dee riɛt dee pek thi̱n. Ɛ Lɔw ɛ ni ciaŋ. Cu gak mi thilɛ mi tekɛ ji̱ kɛ yom bee mi rial duɔ̱ɔ̱r kä. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Palnɛ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny la̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac gua̱a̱rä. Täämɛ ti̱ti̱ kɛ dholi duëël gɔ̱rä, gaat duëël gɔ̱rä. Kä ciɛ lar, ca la, ciɛ lar kɛ thok gua̱a̱ri. Ɛn ɣöö comdu gatdä kä comdu ram mi di̱i̱t. Täämɛ gua̱a̱rä gaatdä ti cikɛ jiɛɛr ro̱o̱la. Cikɛ ben ɛ wanɛ kɛ göör gɔ̱rä kä wecda ci ciaaŋdɛ cɛ jiääk. Thil ram mi luɔr kɛ cie mani kä thil ram mi luɔr kɛ kumɛ Junub. Täämɛ ca rɔ bɛ käp dɔɔr wanɛ mɛ wi̱c ɛmɛ ca kɛ nyuɔ̱th thi̱n ɛ gɔ̱rkɛ thi̱n ɛ. Kuäär Kuoth moc kɛ nhöök mi di̱i̱t. Ɛ cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kuäärä na tetkiɛn la ko̱o̱k. La̱ŋä ji̱ Lɔw ɛ ti̱i̱kiɛn Nuääri tin ji̱ ben ro̱o̱l ɛmɛ. Gua̱di̱n ɛ ta̱a̱diɛn ciekɛ ji̱ dhuaar cɔal i̱ Makedonia. Ɣöö ca lat i̱ kɛ can i̱ di̱t kä cukɛ muɔ̱c. Kɛ muɔ̱c mi cuɔ leny ni nɛy ti tekɛ ŋɔaani. Thiec gɔɔydu gua̱a̱ra ɣöö dho̱li ti̱ti̱ gua̱a̱r ɛmɔ ca päl ɛ kɛn. Ɛ kä matkɛ tetkiɛn. Kuäärä Kuoth. Kä la̱ŋä ji̱ kuäärä kä Kuothdä bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal i̱ ci ben kä Mithir. Thudan ni tin ci ben, Junub ni tin ci ben, Nuääri tin ci ben. Kuäärä Kuoth yopkɛ. Gaŋkɛ kä kɛ nhɔakɛ rɔ. La kä kɛ yiëëdu mi gɔaa. Kuäärä Kuoth mëëdan gua̱a̱r in nhɔakɛ rɔ kä täämɛ ci nɛ cɔl. Ɛ ji̱n Kuoth mi nhɔk wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cakɔ dee thil kä ji̱. Käm ni kɔ lɔcdu kɛ yiëëdu lakɔ. A bakɔ a ni nɛɛku. Bɛ yo̱ thil ram mi ŋɛ raan kä bɛ thil ram mi ti raan kä bɛ thil ram mi liak rɔ kɛ cië mani. Dhɔr yual mi thirɛ dhɔr mi gɔaa ɣöö la nyuɔ̱ɔ̱r kɛ naath thi̱n. Dee ji̱ läŋ bä ɣöö deri ciaaŋdiɛn deri ɛ riny. Ca dee ŋa̱cni tin kɔn bi duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Deri kɛ moc kɛ nhök yiëëkä ɣöö ciɛ la rɛy ruaacni ku ɣöö kɛn. Ɛ go̱o̱rkɛ ka̱n. Ɛ kä ca lät kɛ cakɛ ti. Täämɛ ca ɣä ciɛ gaatku. Thilɛ mi jäl kɛ ɣä kä ɣän la ɣä duundiɛn. Bikɛ moc bi tëëdiɛn biɛ thiäŋ. Kuäärä Kuoth kä bi gɔ̱a̱r ɛmɔ jakä wɛɛ lɔcdiɛn. Lɔcdiɛn cɛ woc dhɔrä. Ɛ liaw wä kä ji̱ gua̱a̱rä mal bä kɛ kɔ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. And now we require all of us to stand up as you all know it's sign of respect to our great nation. Ɛ riɛl ɛ ram mɔ kui̱ ɣöö mɛ ci rial kä ɣöö la wä nyuɔɔn. طلاب لو نوير بجامعات والمعاهد العليا المصرية، حضور الكريم، بالبدء دعوني أرحب بكل من الأستاذة حجرية محمد، ضيف الشرف، الفنانة تابيسا جدي البيل، كما لا يفوتني أيضا أن أرحب برؤساء الطلابية، وأيضا أرحب برؤساء المجتمعات. يسعدني من كل قلبي بأن أعلن لكم هذا اليوم الجميل الذي نتوقع فيه كثير وكثير لحضراتكم ليكتمل فرحتنا وتتجمل بوجودكم. خلقنا منذ الأزل ونحن معروفين بتكاتفنا منذ منقطع النظير مع كل من هب ودب، ونحن مجتمع قمنا على أسس اشتراكية، وهو ما يمكن أن نسميه في فلسفة مدرسة أمم أفريقية باشتراكية الأفريقية، التي تعني بمضمونها المختصر المفيد في عامية السودانية بالنفير أو العمل الجماعي. نحن على ثقة بأن كل عمل يقوم به الجماعة ينجح بشكل سريع، ومن هذا الثانية أتقدم لكم بأعظم عبارات الشكر والثناء على وقوفكم الدائم بجانب طلابكم، ونسأل الله أن يبارك لكم هذا العمل ويرده ردا حسنا في ميزان حسناتكم. ختاما، دعوني أن لا أنسى أذكركم بأن أرض مصر المبارك مستودع لكتب والثقافة والفكر، فاستغلوها لتثقيف وتطوير الذات، ففرصة التعلم ليس فقط فيما ندرسها بجامعات أو المعاهد، بل بإطلاع والقراءة المستمرة. وأخيرا وليس آخرا، أتمنى لكم يوما ممتعا، وشكرا جزيلا لكم. Ŋuɔ̱t ɛ muɔ̱ɔ̱n kɔn kɛ wä nhiam, kä bɛ ram ni kɔn ni can lat kɛ wä biɛ kɛ ŋa̱cni walɛ wä ci nɛ lat walɛ yio̱w ŋa̱rä. Kä banɛ te kɔn banɛ kɛ wä mat kɛ gaat kɔn ti te kä jamaat. Ɛ jɛn yio̱w in jam na wä na yio̱w walɛ ɛ jɛn. Ca yio̱w la yɛ ɛ däman na kiɛ gatdun ni tɛth lɔaac John Kulam. The committees first to told me how this program will go and the preceding steps that we were going to take in order for this program to take place. So at this juncture, I would like to invite the chairman of the Gaa-Jang Students League. At this point, it's his chance to come and address this audience. The chairman of the Gaa-Jang Students League, that would be Ustaz Makian Gatkuoth. If you're around, please, this is your platform. We would like you to have this chance to come and address us. Thank you. Kɛ gua̱a̱th duŋ Gaa-Jang Student Association, kɛ mi tëë duŋ Gaa-Jang Student, derɛ lɛn, derɛ na wä moc kɛ yɛ, kɛ ti yɛn ni da̱ŋ diɔ̱k. اسمعوني مع الأستاذ الربع عصام محمد. يا ناس نشرة جوية، كلام بعيون ندية. يا ناس نشرة جوية، كلام بعيون ندية. سامعين الناس بيقولوا حبيبنا عايز ينساني. كلامه فوضى، كلام سنة أولى روضة. بقول بسيبنا ولينا تاني بيرجع، لينا بيرجع، لينا بيرجع. الجازية. سكة خطرة شوية، الحب أصلا أذية. سكة خطرة شوية، بنمشي فيه وبنتوقف عشان نرتاح شوية. كلام فوضى، كلام سنة أولى روضة. بقول بسيبنا ولينا تاني بيرجع، لينا بيرجع، لينا بيرجع.